Bie d'r aovend dan dao, bie d'r bieaovend dao, en dan spraak nog ins euver dat daag. Wenn dat Spinnrad sich dreht en de Welt nit still steet, dan wudd geschwaad, gebrüllt en gelaach. Mit de Sonn, do stinge se op, wie d'r Mosch op 't Hüske flot drop. Dann schnell die Blute aan, no'm Fröhstück, do ging et raan. Denn de Flaas, dee leet nit op sich wade en später haude se dann Tied zum Schwade. Bie d'r Aovend dan dao, bie d'r Bieaovend dao, en dan spraak nog ins euver dat daag. Wenn dat Spinnrad sich dreht en de Welt nit still steet, dan wudd geschwaad, gebrüllt en gelaach. Dann ging et an der Kant. Se trocke dor de Flaas ganz stramm. Dat wor e schwierig Stonn, en de Stoaf kaum in de Long. Denn de Flaas, dee leet nit op sich wade en später haude se dann Tied zum Schwade. Bie d'r Aovend dan dao, bie d'r Bieaovend dao, en dan spraak nog ins euver dat daag. Wenn dat Spinnrad sich dreht en de Welt nit still steet, dan wudd geschwaad, gebrüllt en gelaach. En am Middag haude se aaf de Kuut. Dat wor nit schlimm, nit et jaof Tuut. En wor d'r Hunger dann veurbie, fing se weer aan de Plankerei. Denn de Flaas, dee leet nit op sich wade en später haude se dann Tied zum Schwade. Bie d'r Aovend dan dao, bie d'r Bieaovend dao, en dan spraak nog ins euver dat daag. Wenn dat Spinnrad sich dreht en de Welt nit still steet, dan wudd geschwaad, gebrüllt en gelaach. Wor am Aovend et Werk gedaon, leet d'r Boer alles stonn. En hä ding et veur d'r Lief en meek sich aan en Pief. Denn de Flaas, dee koosch jetz endlich wade. En jetz haude se och Tied zum Schwade. Bie d'r Aovend dan dao, bie d'r Bieaovend dao, en dan spraak nog ins euver dat daag. Wenn dat Spinnrad sich dreht en de Welt nit still steet, dan wudd geschwaad, gebrüllt en gelaach. Bevor ich jetzt Schluss mache, weil danach hab ich nichts mehr zu sagen, sag ich das jetzt noch schnell. Ich hab eben gehört im Ansatz, dass ihr hervorragend singt. Ich würde euch gerne zum Singen einladen. Am 23.12., bevor das Christkind kommt, singe ich ein offenes Singen in Bekener Pfarrkirche, wenn die vierte Kerze brennt. 17 Uhr oder 16:30 Uhr will ich. Ihr müsst eh rechtzeitig da sein, sonst kriegt ihr keinen Platz. Man sollte um 12 Uhr da sein. Wäre schön, wenn wir uns dann wiedersehen.